Caméra 1. Face tout. C'est bon, ça y est. C'est bon, c'est bon. Twehmeḍ neɣ tcikkeḍ? Iḍelli ṭṭseɣ di Lmaɣribiya, dduqseɣ-d, ufiɣ-d iman-iw xeddmeɣ ɣer Lḥirak TV. D iwehman. Déjà Lmaɣribiya thedder ɣef Lḥirak, en plus dduqseɣ-d iḍelli d leǧma, donc plutôt ass-agi d leǧma, ufiɣ-d iman-iw ad xedmeɣ di Lḥirak TV, ad nhedder ɣef Lḥirak, ɣef la marche. Déjà lliɣ d la cible, tura uɣaleɣ doublement cible. Amek? Ḥebsen Lḥirak. Ḥebsen Lḥirak TV, Lmaɣribi TV. Bon, ḥebsen-tt neɣ ur ḥbisen ara, de toute façon, ẓer amek ara wen-d-nini, anda ad nɛeddi après, ur ttagadet. Anda akken ur d aɣ-rǧin ara, dɣa dinna ara d-nɛeddi. Ne vous inquiétez pas. Wagi d yiwen, ak-iqqar amek akka ṣṣut-iw, c'est-à-dire ur yewwiḍ ara ɣer tilivizyu-agi-nsen, amek tebɣam ṣṣut-iw ad yaweḍ s asenduq-nsen? Acu ara k-iniɣ a gma-tneɣ, tura ṣṣut-ik yewweḍ-d ar tiliẓri-nneɣ, neɣ yewweḍ-d ar Ḥirak TV, neɣ yewweḍ-d ar Yufya neɣ Uqermud, neɣ yewweḍ-d ar Lmaɣribiya, ma d asenduq, c'est pas la peine a mmi-s n tmurt. D acu ad tḥewwseḍ ɣef usenduq? C'est pas le moment. D acu ara k-d-iniɣ ihi? Ssmana tayeḍ tzemreḍ ad tbeddileḍ ma ihwa-k la pancarte-agi, ad d-tawiḍ la pancarte tayeḍ, nekkni ad k-id-nesɛeddi. Par exemple, ma txedmeḍ ulac lbuṭ, ulac, ulac asenduq, ulac. Wagi daɣen d yiwen ilemẓi aytmaten, ad ak-iqqar, c'est-à-dire, lgaz-agi d-ttekksen ddaw uẓru, tewwi-t tmurt Marikan, ma d lgaz d-ttekksen ddaw wakal, tewwi-t tmurt n Fransa, ma d lgaz-agi kan lacrymogène, iṣaḥ-d i ccɛeb azzayri. D acu ara k-iniɣ a gma-tneɣ, t'as tout à fait raison, yeḥḍer uzzayri, mi ferqen l'Algérie, ha, d imeṭṭawen i t-id-iṣuḥen. Widak-agi imɣaren-agi, aytmaten, ad tettwalim imɣaren-agi n lbaraka, lukan di terbiḥeḍ ay ul, xedmen akk, ɛetben akk i ḥayat-nsen, tura atnan en retraite normalement, ahat tamurt tettak-iten i tayeḍ, ad dawin, ad ččen lḥaǧa lɛali, u ad rsen ttrebya. Imi ur sen-terbiḥ ara, aytmaten, akken d-qqaren, tura widak-agi d baba-s d yemma-s n Karim Tabbou, widak-agi tura n Lgayed Ṣaleḥ, Sana Rabia, yimpozi-yasen bac akken yal le vendredi ad ruḥen ɣer Alger, yal le dimanche, je ne sais pas anda, c'est-à-dire ad ttmercin di ḥayat-nsen kamel. Voilà. Tura, ikun d amakar i d asen-d-tefkam, acu ara wen-d-iniɣ, ahat fkan-as amekkan, asmi tefkam-asen-d aqerru, iwɛer. Tebɣam ad sen-d-tessafgem aqerru, iwɛer mačči d kra, mais nekkni aql-aɣ yid-wen ara neddu, alamma yeɣli udabu. Wagi, justement, akken qqaren, di lḥebs, bac akken timura n leɛlam. Xas d timenɣiwt ara tenɣeḍ, par exemple, ad tawḍeḍ ɣer lḥebs, ad ak-inin, vous avez le droit de garder le silence, vous pouvez appeler l'avocat, akked lmidsa, aytmaten. Xas d tidimut ara tenɣeḍ, ad k-inin tesɛiḍ azref ar s abugaṭut, ar s amejjay ara k-idawin, u yerna tzemreḍ ma ihwa-k ur d-thedder ara. Axaṭer zemreḍ ad d-tiniḍ akka, nihni ad k-ttren akkagi. Ma d nekkni aytmaten, nesɛa l'avance di ccɣel-agi. Nesɛa l'avance mliḥ mliḥ, parce que zemreḍ ad teqqimeḍ tranquille kan akkagi, ad k-ddmen ad k-awin ɣer lḥebs. Di baṭel, u ma tawḍeḍ ɣer lḥebs, ma tenniḍ-asen belli j'ai le droit d'appeler un avocat, ad k-inin c'est pas la peine. L'avocat atan à côté, zwaren seg-s. Mbeɛd acu ara s-tiniḍ, acu ara k-d-yini? Ay s-teḥkiḍ, ad ak-d-iḥku kter. Justement, bac akken ad k-awin ɣer lḥebs, aytmaten, ilaq ad tiliḍ déjà di tlelli. Bac ad tiliḍ d ameḥbus, ilaq ad tiliḍ avant di tlelli. Mais nekkni, non, déjà k-id-afen d ameḥbus di tmurt-agi n Lezzayer, u yerna am Karim Tabbou ur s-fkin ara azref bac akken ad iqdec di tsertit, donc di lḥebs wayeḍ, en même temps, yekker-d bac akken ad ihder ɣef lḥirak, bac akken Gaïd dégage, wwin-t ɣer lḥebs. U daxel lḥebs-nni daɣen aytmaten, parce que ugaden belli ajeǧǧiḍ-agi n lḥirak ad inṭeḍ widak-nni i iruḥen kan ɣef le droit commun, rnan daxel lḥebs, wwin-t ɣer lḥebs, à l'isolement. L'isolement-agi, ma kan ad qqaren-as dinna lḥufra, c'est-à-dire, j'imagine, ddaw la cave. D acu yellan di la cave aytmaten? Le silence, ṭṭlam ahat, mais quand même, tella ciṭaḥ la trappe, l'évacuation, neɣ l'aération. Eh ben, même tigad aytmaten, ugaden, simontin-t akk Lezzayer kamel, anda yufan la trappe, ad tt-simontin. Ayɣer? Parce que ugaden tiɣri n wegdud ad taweḍ s ameẓẓuɣ uselway-is, neɣ ugaden ahat s tikti uselway ad d-taweḍ s agdud-agi, ar 40 millions d'Algériens, 62-agi ara ttḥewwisen aqerru-nsen ur t-ufin ara. Ma d wagi d Lqayed Uṣaliḥ aytmaten, wagi d axemmas, d axemmas, d aqeddac, ixeddem ar les Saoudiens, ixeddem ar Iṛumyen, fehmem? D axemmas. Asmi ruḥen, ǧǧan-as-tt-id d taferka, ǧǧan-as-tt-id d ayla. Nnan-as balak, nnan-asen, attention, ne vous inquiétez pas, nnan-asen s'il faut, ad rreɣ akk les Algériens ɣer lḥebs. D acu ara k-nini a Lqayed Uṣaliḥ, au lieu ad terreḍ akk les Algériens ɣer lḥebs, ẓerreb-as-d kan i Lezzayer si lḥebs, akken ad tertiḥeḍ, ad takemmict tperseḍ. Eh ben, wagi d Lexḍer Burgaɛa. Lexḍer Burgaɛa, aytmaten, d amjahed ameqqran, d lkumundan. À l'époque-nni ur yettḥerrik ara Lqayed Uṣaliḥ-agi, yetteffer neɣ d axemmas, ixeddem s Iṛumyen. Eh ben, Tura aytmaten, ma k-yesya belli Qayed Uṣaliḥ yebɣa ad izzenz tamurt, yekker-d yenna-as: non, non, jamais ad qebleɣ tagi. Tamurt-agi nekk i tt-id-iḥerren, nekk i d amjahed, mačči d keččini. I Qayed Uṣaliḥ-agi, tellement ǧǧan-as-d Iṛumyen yecyaḥ, mbeɛd yekker-d yewwi-t ɣer lḥebs. Iba Lexḍer Burgaɛ mi yewweḍ ɣer lḥebs yufa mačči weḥd-s. Ihi, win d-irefden ddapu imaziɣen iruḥ, win d-yennan awal pouvoir assassin iruḥ, win d-yennan contre cinquième mandat iruḥ, ruḥen akk. Yewweḍ ɣer din, ini-as ihi tura tamsalt mačči d tamsalt-iw kan, ini-as ihi tura tebra ma ffɣeɣ syagi, arama yeffeɣ uneggaru deg-sen. Meḥsub s kra n win i wwin ar daxel lḥebs-agi ɣef tikti meḥsub, neɣ tous les détenus politiques, ma ur ffiɣen ara yiwen yiwen, tebra nekkini ma ffɣeɣ-tt, yeqqim-asen dinna ihi ccɣel yuddub-yis, c'est-à-dire ma serrḥen yeddamen-asen, ma ɣiqen, ad d-ɣlim ɛla leḥsab. Wagi atmaten teḍra-d di Marikan yumayen iɛeddan, c'est une histoire vraie, yella yiwen uqcic yesɛa 3 snin, teɣfi kan yemma-s, yeddem-d tilifun, isawal-asen la police, ini-asen mmuteɣ si yaẓ. La police n amek ara xedmen, ils voulaient pas prendre le risque, ruḥen direct, wwin-as-d pizza. Mi d-wwḍen s axxam, ufan-t-id non, yeṛwa, ur Rebbi kbir. D yemma-s kan i iɣefyen ciṭṭaḥ, isawal tilifun. Bref, ma d nekkni ɣur-neɣ, yella yilemẓi-agi tettwalim aytmaten, yeǧǧa yemma-s armi teɣfel di tkuzint neɣ ahat yesraḥ iraggen n maqarun meskin, yeɛya di maqarun, amek ara yexdem? Ildi-d ṭṭaq bac akken ad d-iffeɣ ɣer berra. Malheureusement, yemma-s ur twala ara, tɣiq-d ṭṭaq-nni bac akken ur tteffɣen ara iraggen ɣer berra daɣen-nni. Iba yufa-d iman-is aytmaten si tkuzint yeffeɣ-d ar pizzeria ur yewwiḍ ara. Neɣ c'est-à-dire imaqarun tfat-it, tapizzat ur tt-yelḥiq ara. Tagi justement, ça nous fait penser ɣer yiwen le plus jeune détenu d'opinion aytmaten n Mustɣanem, yesɛa 3 snin, yeffeɣ-d yumayen iɛeddan akk baba-s bac akken ad imarci, yufa-d iman-is di garde à vue, yesɛedda-d ur ẓriɣ acḥal n sswayeɛ di garde à vue aytmaten. C'est le plus jeune, yesɛa 3 ans. Voilà. Cette image aussi nous fait penser à 40 millions d'Algériens daɣen, hein, akka tettwalim, c'est-à-dire si Lezzayer ffɣen, ma la démocratie neɣ tugdut ur tt-wwiḍen ara. Wagi atmaten akken d awen-ihwa semmit-as, fell-as i la d-nettɣenni. Ma yella lqac-nni n tyemmat twayam tedḥa, ديرها في الجول يا محرز، ديرها في الجول، 40 millions d'Algériens, est-ce qu'on dit pouvoir assassin ur gganen ara? Ma yella lqac-nni n tyemmat ad yuɣal d ha, ad yuɣal Mehrez, donc ديرها في البروي يا محرز، ديرها في البروي، 40 millions d'Algériens ixeddmen lberwi di Alger, ur gganen ara daɣen. En même temps, lberwi-nni ad yaweḍ ɣer imeḥbas-nni, imeḥbas-nni ad faqen belli mačči weḥd-sen i d-llan. Mbeɛd le combat continue, vous voyez ce que je veux dire, hein? Le moral ad iremonti, dégage. Wagi atmaten qqaren-as Le Bon Coin, di Fransa-agi c'est un site d'achat en ligne, di Lezzayer snulfan-t Le Bon à quoi, et Le Bon à quoi l'orange, sagi atmaten, non, c'est une offre d'emploi atmaten, ma yella wi yettḥewwisen ad ixdem, atan 300 alef kan, voilà, axeddim d ayen sehlen atmaten, lḥasin Rangers. Non, nekkini nniɣ-d lḥasin Rangers, jamais. Nniɣ-t-id yumayen iɛeddan di Tizi Uzzu, wwiɣ-tt-id di garde à vue. Nekkini nniɣ-d lḥasin Rangers. Non, nniɣ-d ayḥu sin Rangers i d-nniɣ. Wayḥu sin Rangers. Ma d wagi atmaten akka tettwalim tkumaṣa takerḍa uqbel tkumaṣin tifranin. C'est-à-dire wigad-agi ur fhimen ara am Tebboune-agi, nnan-as-d belli aql-aɣ d-taweḍ 50 000 signatures, soi-disant, bac akken ad tbeddeḍ. Ilaq agdud ad k-d-istenyi 50 alef n tikwal bac akken ad tesɛuḍ azref ad tbeddeḍ. Tigad-agi ẓran amek. C'est une simple formalité, mais aql-aɣ ẓran belli agdud tura il est précieux, mačči am zik. Agdud akk atan di berra, ur wwiḍen ara 50 alef i d-yeggran deg uxxam, zemmen ad tferqem kunwi deg acḥal yid-wen, c'est impossible. Par exemple, akka d-ruḥeɣ ɣur-i, ad yi-d-yefk 50 alef, ad as-stenyiɣ l'autographe. Tura ccɛeb yuɣal c'est une star, aytmaten. Prix Nobel de la paix, ad k-stenyiɣ akkin l'autographe s 50 alef. Tu es malade, keččini? Tu es malade? Eh ben, ad yuɣal, aytmaten, la prochaine fois, zemreɣ ad qqimeɣ tranquille, ad d-yawi plusieurs milliards. Eh, après tout, win yettaseɣ di lpitrul-agi. Ma d wagi d l'R4, aytmaten, neɣ le quatrième mandat, c'était prévu dagi yekfa lfilm-nsen, di l'R4, di le quatrième mandat, mais nitni qqaren rnut-aneɣ ssmana, rnut-aneɣ aseggas, rret l'R4, rret l'R5, rret l'R6, ccɛeb agdud yenna-yas basta, terminé. Iban nitni ad ttafen tikerkas, ad ttafen les parades, s Ben Salah, s Lgayed Salah, armi yettnejbad le monde, le quatrième mandat, qrib ad yuɣal le dixième mandat. D'ailleurs, qrib ad yuɣal d le train tura, iḍelli ihḍer di Qayed Uṣayeḥ. Ad ak-yeqqar, c'est-à-dire le train Algérie est sur les bons rails. Acu akken ay Qayed Uṣayeḥ, ma yella twalaḍ iman-ik keččini d le train, ixaṣ-d belli ccɛeb ass-agi agdud d le TGV. Dégagez! Vite! Une. Face tout. C'est bon, ça y est.